Mi tin kombersá ku Jenny. Nos tin kombersá ku Jenny, nos tin kombersá ku Jenny. Mi tin Jenny kaba den aire kinan. Ya nos ta live tambe. Nos ta bai live tambe entre tanto. Awo Jenny, bo tin un back un tiki. Ke meni dji sali un tiki patras, ey! Pa bo, pa, ke meni pa bo sali sali di Kòrsou nan aki, hone ku TV direct ku kone. Bin un tiki dilanti, un tiki, bin un tiki dilanti dushi, un tiki, ey! Anto schuif un tiki awor na links, ke meni bai un tiki na links, ke meni e otro, e, si, bai un tiki, otro manda, otro manda, otro manda, si. Djis bo, bo, um, bo ka, ey, e, draai un tiki, draai un tiki mas, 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 ey, para ketu. Awor ki nan mira ki ta na CNN menos di sali ki show. Wanta un rato ki nan. Uh, Jenny ta on no, ma bon. Uh, ma lema primitivo san uh, todo dia nan ki nan mi ta conversa ku bosan riba Jenny's Kitchen uh, ku abri su porta nan aya na uh, Semikok uh, na Kaskoraweg pa exacto. E nan tin uh, Jenny's Kitchen anto awe meinta. Uh, bo por wak riba nos uh, via di nos uh, pagina di Facebook tambe. Uh, mi ta conversando cu uh, Jenny riba e um, riba e tremendo um, iniciativa que na pone sini que nan um, ando mai su historia mas great mes ando mi di ok uh, mi di conversar cu Jenny riba e mainta dushi di awe pa nos um, pe contame un poco mas di uh, Jenny's Kitchen anto si tu costo que mi timbo de aire que nan bote Jenny moro conta Sí, mi te. Morgen ta tende mi? Claro, mi ta tende bo, Dushi. Uh, loud and clear. No ami so, que me di Morgen su oyentenan. Sí, no ami so. Tur hende nan ku ta skucha bo ki nan ta, ke me di tur hende nan ta tende bo. Nan mi so ta tende bo. Nan ta tende bo, nan ta mira bo tambe den bo kitchen i nan. Dushi, amo ku bo logo den background i nan. Ma si great mes, amo. Jenny, konta, moro, kon kosta? Bon, bon dia, Morgan. Bon dia na bo radio oyentenan tambe. Aha. Nos te, nos ta bon. Ok, entonces esei ta, uh, esei ta hopi importante, homo. Jenny, uh, bon, mané eigenlijk nos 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 a conversa poco uh, djabierne que pasa nan ora ma bin sega bo. Ba habri bo uh, Jenny's Kitchen, um, pero no ta ora ki nan bo ta kushina, bo tin hopi tempo ka bo ta kushina, right? Correcto, sí. Um, mi, mi, mi tin actualmente 14 aña kushinando, pero ma tras 17 aña semper den mundo bancario. Ok. Um, últimamente aki mi tabata trahando un banco local. Ja, e banco a cera su portanan. Anto a base di esei, um, e oportunidad a presenta y mi di bo sa kiko, di kon no ban purba pa habri mi Kushina, kual ta algu ku mi gusta masha hopi mes. Mi ta kushiná for ku mi 12 aña, mi ta bai kushina kaba. Ke men di semper ora mi wela tabata kushiná, mi ta den su sai nan pa wak ku e ta prepará tur kos. Ke men mi gusta un kuminda krioyo. Dus a base di esei mi di, ban purba algu nobo, ban hasi algu tòg ku mi gusta tambe mi trabou. Anto a base di esei mi a yega na e desishon ku mi ta ban habri mi lugá di kome. I semper mi a bisa momento ku mi a habri un lugá di kome mi mes ke t'ei presente pasobra mi mes ke kushiná tambe. Sí. Dus mi no ke hasié so kon business pero mi ke hasié tambe pasobra bo mes t'ei en place anto bo mes tambe sa kiko bo a hiba mesa tambe pa bo klientenan. Korekto, korekto, korekto. Ke men di, um, uh, mane bo ta bisa ke men di, eigenlijk foi chiquito bo tin mane un tiki e don kaba, ke men di e arte, anto bo ta kushina kaba, anto um, awo kinan ta mane kos ku paparucho di, awo ta ora, kumisa bo gos. Korekto, si. Semper, a pesar ku mi ta trahando den enteramente un otro direkshon, Aha. pero semper esnan ku ta serkano di mi sa ku semper mi ta bisa ku un dia lo mi ke tin un lugar di koe komo restaurant Aha. i Mi mes lo ke tin presente, pero mi no a verwacht sin ku bisa eerlijk ku e lo tabata awor aki. Ok. Dus e, e inisiativa aki a bini gewoon masha lihe mes, e no tabata den mi plan at all pa por a habri awor aki, a pesar ku tabata un deseo di semper si, Aha. pero mi no a verwacht si ku e lo bai kristalisá ya kaba. Aha, ok. Anto, sí, korekto. Dus mi por bisa ora ei ta Mi ta hopi contento si cu el a bira realidad y cu mi t'ey tambe pa por sirbi mi clientenan. Anto bo ta haciendo algo cu bo gusta tambe. Nos ta bin tur dia ki den nos ey for trempan. pa nos prepará tur kuminda ku masha amor mes, kumindanan fresku, e hendenan, klientenan ta pasa den e dos simannan ku nos ta bai hasi abrí aki, nan mes tambe por komprobá ku en bèrdat e kalidat di kuminda ku nos ta hiba mesa pa nan, i aparte un bon kalidat di kuminda tambe ami ta kere hopi hopi tambe den un bon servisio. Kende esei tambe ta algu ku nos ta strès hopi riba dje kende tambe pa momento ku e kliente drenta serka nos, aparte haña bon kuminda, e wòrdu bon tratá tambe. Pasobra tantu bal ku bo tin un bon kuminda i bo no tin e servisio na e kliente. Exacto, Dus esei tambe Jenny's Kitchen ta para p'e, nos ta para pa kumindanan di bon kalidat, fresku prepará i tambe un servisio tambe ku ora bo drenta bo ta sinti bo na kas. Ok, awo bo sa kiko te kos ku mi a haña great, anto mi ta ta komentá un tiki, pasobra dja bierne mi a bin kome seka bo. Dja bierne kapas asina mi a bin kome seka bo. Anto e loke ku mi a haña great ta ta ku ke men di ora mi a yega ainda mi no a topa bo personal no. Ke men di mi a kai sinta na mesa nan a bin sirbi mi masha great, masha dushi mes ke men di anto mi a kuminsá kome, anto ora mi a kuminsá kome mi di e Eh, hombo, e comida aqui ta smaak gewoon di kas. Que men di, uh, ando me come, eh, que men después bin sinta se que na mesa, no sé qué te conversa, pero um, realmente verdad, anto un cos como bisabo ori nan tambe, lo que mi da um, great ta ku, e prome cos que impresiona mi ta que comida no ta ta hopi, que men yo bibia bota mane, que men nan ta saca comida hopi, que que de mane espantabo, de mane llenabo, de mane style, mane, e comida ta ta net, anto um, E piská ta ta fresku, ke men di seku asá, ke men di e tutu ta ta, ke men di um, pero anto anto m'a bisa bo un kos tambe, mi di ku bo e dianan, bo sa, mi ta sinti e amor den e kuminda. Ke men di paso bo ta bo ta ègt kushina, ke men e kuminda mi sa si kon mi tin ku splika hende koi, pero ku bo por sinti Ku un hende kushiná òf el a prepará e kokinan ku un amor. Anto, ora bo a bin sinta na mesa serka mi, ku nos a kòmbersá, mi a komprendé, mi di, Ah, ta p'esei no. Ke mi di, bo mes ta kushiná bo kumindanan i bo kumindanan ta fresku, tò? Korekto, sí. Akinan nos ta para hopi pa manera Morgan a indiká kaba. N ta bai a base kantidat bòshi kuminda den bo ta yo. E kalidat di kuminda ku nos ta ofresé bo, esei ta importante. Por tantu bal nos yena bo ta yo ku yen kuminda pa bo, anto e kuminda no ta kalidat. Pasobra nos ta bisa semper tambe, momento ku bo ku bo ke hasi un bestelling, hasi bo bestelling trempan. Dikon? Pasobra mi mi focus tambe ta hopi riba mi ta preferá un kuminda kaba i no pa mi tin ku warda un kuminda. Okay. Paso mi ke mi ke hiba e siguiente dia un kuminda fresku bek atrobe p'e kliente. Dus esei ta hopi importante serka nos, e kalidat di kuminda, anto mi no mester gaya morgen den e dos simana ku nos ta abri aki, nos ta hañando hopi bon feedback di klientenan ku ta nota i indiká nos ku kom e Ora nan kome serka nos, nan ta mira e diferensha, nan ta mira kalidat di kuminda, nan ta mira ku ta un kuminda fresku prepará. Manera Morgan a indiká, piská fresku. Esei tambe ta mi puta un punto tambe riba dje, esei tambe ta masha importante mes. Ora nos tin piská, ta piská fresku bo ta haña serka nos en bèrdat. Kabritu tambe, kabritu fresku. Anto un hende ku ta komedó, e por distinguí mes momento ku ta en bèrdat e kos ku nos ta nos ta propagandá. Ku ta esei en bèrdat nos ta bende tambe. Anto esei mi ke pa ta e diferensha di Jenny's Kitchen. Mi ta indiká na na ora mi klientenan bin serka mi, mi mes ta sali mi indiká nan ku esaki ta e preis, si ora por ta, bo sa, un modo di papia, por ta ku un kaminda bo ta haña ekis montante, serka Jenny's Kitchen por ta bo ta haña un florin òf algu mas haltu, pero ora bo kome bo ta bo mes ta mira pakiko por ta e diferensha, por ta un ra un tiki ei di preis, pasobra un kos si mi a bisa. Dia ku mi habri mi lugá sí, e ta un negoshi, ta mi business en bèrdat, mi tin ku haña ganashi for di dje, pero m'a bisa mi no ta bai ba bou di mi nivel di kushiná. Pasobra esei ta bai marka nos verschil ku nos tin ku bo ta haña otro kamindanan. Dus mi ke pa mi klientenan apesar ku nan no ta na nan kas, pero nan sinti sí ku nan a kome un kuminda di kas. I pa bo por duna e kliente esei, bo tin ku invertí den bo platonan di dia. P'esei nos ta para p'e tambe ke men di tur kos ku sali djakinan ta kosnan fresku manera awe mes nos tin un tremendo yambo riba menú. Epa, E yambo aha. aki ta konsistí Morgan di kosnan di laman fresku so so so. Des Aha. momento ku e kliente bin kumpr'é i e bin kome e mes ta verifiká ku en bèrdat den su yambo ta kos fresku so e ta haña. Anto nos yambo ta tremendo for di trempan nan ta kuminsá hasi bestelling kaba p'e, anto e ta kaba. Aha. Ke men di, ke men di awe ta yambo, ke men di uh, pa enenan ku ta ku ta um, pendiente paso mi no andi dori ku mi ta ta bezig ku inter e um, preparashon preparashon di nos stream akinan ku nos kombersashon ku nos tin riba meinta di awe akinan mi no ani wak e menu mes ainda ke mene ora kita manda bisa mi ku awe ta yambo tin ku yin Awe ku no tin, laman awe den no dje tin yambo, korekto, ku ya tur Aha. kos di laman fresku fresku. Ke mi nan pasa wak nan yambo ku funchi, un funchi ku bo ta kome bashí, un Tende funchi yega. halá mas masha dushi mes. Aha. Huntu ku esei tambe nos tin tambe algo rabi baka ku tambe ta masha gustá bou di nos klientenan. Nos tin un aros bruá krioyo masha dushi mes, ku un salada di batata bandi dje a la Jenny's Kitchen. I esunnan ku konosé mi kaba pa dieskuater aña sirbiendo nan, sa ku e salada di batata aki ta marka furor. Ok, Nos aha. tin tambe huntu kuné tambe nos tin lenga di baka, pasobra nos haña petishon tambe di klientenan tambe ku ke esei tambe nos un lenga di baka stobá huntu kuné. Stobá masha dushi me den su batata tremendo. Anto huntu kuné nan por kombiné ku sea aros blanku, nos aros moro ku tambe ta hopi gustá. Nan por sak'é ku funchi òf nan por sak'é ku batata hasá. Anto manera Morgan sa tambe tur esnan tambe ku ta sigui esnan ku ta bai sigui awor. Huntu ku nos menú di dia krioyo tambe nos tin nos menú di grill tambe ku ta salsa ku tambe ta tan gustá. Nos tin nos galiña di grill, nos tin nos pork chop grill, nos tin chorizo, nos tin lomito, nos tin garlic shrimps tambe, nos tin kapsalonnan di galiña, kapsalon di pork chop, kapsalon di lomito, kapsalon di kabaron i tambe nos tin burritosnan tambe ku tambe ta tremendo. Nos tin di galiña, nos tin di lomito, nos tin di kabaron tambe awe. Anto nos un tremendo pinda saus ku tambe e si manera e klientenan pidi nan grill prome kos ku nan ta puntra ku tin pinda saus. Anto sowieso esei no por falta. Ke mi huntu kuné tambe bo ta sali ku bo salada di kolo tambe ku ta masha gusta. Ke mi aki na Jenny's Kitchen no por broma tur kos ku nos tin den bo plato tur kos ta un delisia. Ok, um, na mi pone asina aquí, te na mi ta riba un dos y dos cubo, que mendi, uh, ai, uh, pasobra ja domingo, ma bin dale sopi no, awo, porque mi explica bongo de sopi, que mendi verdad, mande bo te ando, uh, ma dal e sopi que pan será di ja domingo, awo, kore bon, bo duna un sopi grande, anto ma pidi bu dos mas, que mi ma compra dos mas, que bo, anto, uh, Sí, uh, pero correcto. es un grande, que mi mi di, eh, eh, ah, mo te come di besi que intere sopi, que nan, que mi ta, uh, un sopi basta grande, ko kita, Pero bo ke mi splika un kos dushi ke men di wah no, ora m'a kuminsá riba dje mi di no aguanta un ratu. Ke men di e kokinan ta hinter e sòpi ki nan tin ku bai awe mes. Pasobra normalmente mi ta kome mi sa mi ta manera kome un diki laga un diki pa mañana etsetera bo sa mi ta warda un diki. No yu ki bo ta papia ke men di e sòpi ta ta real anto e karni manera bo ta bisa nan fresku ke men di ke kumindanan ta fresku. Sí, ku bo berdura bo nos a tin nos Batata dushi den nos sopi, nos pampuna, nos banana, nos batata awa, nos sela ke men di esei ta e verschil di Jenny's Kitchen ke men wak. Ami ta kere semper tin hopi lugar di kuminda. Anto abo si mester wak kiko kiko abo tin ku hasi e verschil ke men nos bo mester tin e verschil pa marka. Anto mi ta bisa semper tin pa tur smak. Kada kien ta kumpra e kaminda ku nan ke, e kos ku bo gusta. Anto un bes mas Nos kos ta ku e kos tin ku sali manera mi ta kushiná un kuminda pa ami kome na kas. Des e sòpi di djadumingu tabata un sòpi di di kas e tabata ta Morgan anto huntu ku nos pan será ku nos a traha na kas anto nos pan será tambe ta hopi konosí pa tur e koleganan ku mi ke traha ku mi na trabou nan sa di e pan será di Jenny anto bra pa bo mira no e nòmber Jenny's Kitchen aki mi ta kòrda kuminsá Foi dieskuater aña pasá ora mi a kuminsá bende pan será na un banko lokal ku mi tabata traha tur djabièrnè. Anto un kolega di mi a bai tira un joke ku mi, e di ku mi, Jenny's Kitchen. Anto te awe ora ei asta awor ku mi a funda mi mi restaurant, mi a laga e nòmber. Pasobra mi tempu no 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 kambia bo winning team, ke mi e nòmber Jenny's Kitchen aki tin ku keda. Ke mi di e pan será ei tambe tabata te ku nos mes a traha tambe aki na Jenny's Kitchen, ke mi di Tur lokual ku bo a haña djadumingu ku bo sopi tabata kosnan traha aki den nan. Hopi great hoor, hopi great. Bon, bon, nos ta mondongo tambe. Si, ora ba report di kusina aki, bo ta kere bai na 31 december. E holó de sopi mondongo ei ku su patanan den djere bo kami kome. Bo lepnan ta keda pegá riba otro. Ey, awo dushi wa no ke mendi awo kinan ta mitad di dies i mei inda kinan ba kuminsa na mi hamber kaba si bo ta sigui asina kinan uh, mi ta bai laga bo invita Esei ta ene intenshon pa nan nan si e yo. hamber pa nan lo pasa serka nos aki na Jenny's Kitchen. For di ki ora bo santa abri? For di ki ora bo santa abri dushi? Nos ta kuminsá risibí bestelling for di mitad di for diesunor, mitad di diesdos tur kuminda ta kuminsá sali kòrda bon morgen nos tin opshon tambe di Ami clientenan por drenta paden sinta come cerca nos den un ambiente masha ameno mes, tin nan airco, wak bo television, tende un pida muziek patras, dal un coi bebe, come bo cuminda ke meni. Ora bo nos tin e special di take out, tambe nos tin opcion ke cliente por drenta sinta cerca nos paden. Hopi great. Mi ta bai laga bo invita nan finalmente pa aki rato nan pasa sega bo nan anto nos ta bai keda den contacto pasobra nan ta bai sigui scucha mi ainda konta ke kon anto leu mai no ke mi ta bai sigui scucha mi me ta bai spigi bedei nan segun ku mi ta pasa riba e menu. Ba como de? Sí, claro. Anto morgen mi ke djis agrega esaki so tambe. Tur djabierne tambe Jenny's Kitchen tin su tremendo happy hour. Djabierne ultimo ka pasa nos ta tin un happy hour masha leuk mes. Nos ta tin nos DJ di cas tambe cu ta un hoben tambe masha talentoso, prominente cu ta biniendo, cu ta DJ Jay, ta deleita nos clientenan cu music, bo sa, great echt manera pa riba un djabierne tarde si despues trabou, nos tabata tin nos buffetnan di cerbes, nos tabata tin nos snacksnan, nos pasapalnan on the house cu tambe ta traha fresco akinan na Jenny's Kitchen. Nos tabata tin varios cocktailnan tambe, buffet di cocktailnan tambe cu nos clientenan por a disfruta di dje. Tabata un ambiente masha gezellig mes, masha leuk mes. Djabièrnè aki tambe nos ta bai tinele. Anto happy hour ta for di seis or bai te ariba, anto entre seis pa ocho e clientenan ta nos tin buffetnan specialnan di cerbes. Bo ta haña seis cerbes Amstelbright of Heineken cu bo ke. Hunto cu ne nos ta regala bo un porcion di wing. Nos tin tambe entre seis pa ocho tur nos premium drinksnan ku nos tin ta dies florin. Ke mende bo kumpra un black, bo kumpra un old pass, bo kumpra un Bacardi, whatever ku nos tin nos bar ta premium, tur eseinan bo bebe entre seis pa ocho pa solamente dies florin. Hopi great. Dus esei tambe nos tin, ke mi ta invita tambe mesora si nan tambe bo oyentenan ku ta tende ku djabièrnè bai trabou a nan ke algu tok pa pasa un rato gezellig, bo ta dal un koe Nan bebe, drop dal in. un snack, tende bo muziek. Kombersá even, Jenny's Kitchen ta warda bo tambe pa esei tambe nos ta brinda nos clientenan. Hopi great. Jenny, danki dushi. Anto bo di ku mi, e e no, Danki na bo, kortiku Morgan. pasobra amo mira kinan ke men di para ketu. Ora mi ta mane koko ora bo ta sinta den kushina nan bo meta mane haña bo ke men di bo ta haña bo speed di den kushina di den. No, pero echt hopi great. No, bale la pena. Ta ta gezellig kombersá ku bo. Mi ta sinti gewoon na bo energy, ke men di gewoon na bo energia mes kaba ke kumina nan di sali dushi we trobe. Disfruta Sí, anto claro. kora manda mi ora ene nan manda bisa boso nan ta bisa mi mes ku nan pasa, ke men di Sí, meldo claro, mi nan ora ta nan pasa, pasa. Morgan, nan Amo ta den pasa se. y nan ta hasta llama nos bek, indica nos con tremendo comida tabata ta. Masha Desi mi bon ta hopi mes. great, bo sa? Ke men Masha nan ta bon mes. hasta tuma e tempo bek pa llama nos bisa nos ku comida tabata Delicioso manera Morgan a indica na radio. Masha bon. Danki Dushi. Éxito. Nos ta tene contacto. Bon? Masha danki. Mi ta wara cada un oyente cu a tende Morgan awe. Mi ta recorda nan cu e porta Jenny's Kitchen ki ta habri pa cada un persona cu ke drenta kidenan. Nos ta e cla para pa sirbi bo. Danki Dushi. Éxito. Tur cos bon. Danki Te Morgan. vero. Dushi dia pa bo. Pa bo tambe. Bon, nos a conversa cu Jenny di Jenny's Kitchen. Bon, bo mes por a scucha que meni wa bo ta tende gewoon na e energy di Jenny. Ya bo ta tende caba eigenlijk. No mo di papi voor mi tende que meni voor mi ta tende Jenny papi so mi ta hamber caba di e Smaak ku e ta manera amo para ke awo mi di kuné e manera kon bo ta bende mi kimin kon bo ta papia ku mi di bo kumindanan so ya ta bisa mi kuantu or tin kaba mucha wèl ora mi dal e koe no ke mi tin mester gaña bo gai.